Μέδα. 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 Blindur. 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 Til. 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 Þyngt. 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 Sturtu. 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 Gestur. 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 Útsýni. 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 Trust. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Festa. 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 Meða. Meða. Blindur. Blindur. Til. Til. Þyngt. Þyngt. Sturtu. Sturtu. Gestur. Gestur. Útsýni. Útsýni. Traust. Traust. Grunn atriði. Grunn atriði. Festa. Festa. Tilgangur. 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 Hala. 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 Rust. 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 Bilið. Bilið. Bilið.
Bilið. Reglulega. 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 Æðislegt. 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 Áhersla. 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 Rúm. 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 Klárt. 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 Tilgangur. Tilgangur. Hala. Hala. Rusl. Rusl. Bilið. Bilið. Reglulega. Reglulega. Æðislegt. Æðislegt. Áhersla. Áhersla. Rúm. Rúm. Klárt. Klárt. Einn. Einn. Mitti. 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 Hæfileika. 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 Fyrirgefa. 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 Vinna. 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 Vísvitandi. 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 Kasta. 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 Kvarta. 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 Hæpni. Hæpni.
Hæpni. Hæpni. Neta. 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 Heil. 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 Mitte. Mitte. Hæfileika. Hæfileika. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vinna. Vinna. Vísvitandi. Vísvitandi. Kasta. Kasta. Kvarta. Kvarta. Hæpni. Hæpni. Neta. Neta. Heil. Heil. Heyrnarlaus. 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 Eiturlif. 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 Verkefni. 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 Hluti. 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 Sett. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Heilsugæslustöð. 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 Feimin. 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 Tækifæri. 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 Tjá. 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 Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Eiturlif. Eiturlif. Verkefni.
Verkefni. Hluti. Hluti. Sett. Sett. Halda áfram. Halda áfram. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Feimin. Feimin. Tækifæri. Tækifæri. Tjá. Tjá. Aldrei. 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 Líka. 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 Hvítkál. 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 Andardráttur. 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 Þreyttur. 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 Fræ. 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 Staða. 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 Tilhneigu. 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 Verkalýðsfélag. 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 Náungi. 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 Aldrei. Aldrei. Líka. Líka. Hvítkál. Hvítkál. Andardráttur. Andardráttur. Þreyttur. Þreyttur. Fræ. Fræ. Staða. Staða. Tilhneigu. Tilhneigu. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Náungi. Náungi.
Flókið. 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 Stela. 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 Umhverfi. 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 Mið. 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 Skin. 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 Heppnast. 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 Ástæða. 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 Þægilegt. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Stoltur. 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 Flókið. Flókið. Stela. Stela. Umhverfi. Umhverfi. Mið. Mið. Skin. Skin. Heppnast. Heppnast. Ástæða. Ástæða. Þægilegt. Þægilegt. Rugla saman. Rugla saman. Stoltur. Stoltur. Hita. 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 Mars. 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 Hugrekki. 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 Mikill. Mikill. Mikill.
Mikill. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Pilla. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vopn. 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 Öðruvísi. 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 Lofa. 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 Hita. Hita. Mars. Mars. Hugrekki. Hugrekki. Mikill. Mikill. Brjóta saman. Brjóta saman. Pilla. Pilla. Annað hvort. Annað hvort. Vopn. Vopn. Öðruvísi. Öðruvísi. Lofa. Lofa. Keppni. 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 Ritgerð. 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 Minka. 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 Máttur. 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 Nagli. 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 Engin. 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 Eitur. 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 Kanski. Kanski.
Kanski. Kanski. Útsending. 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 Snúa. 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 Keppni. Keppni. Ritgerð. Ritgerð. Minka. Minka. Máttur. Máttur. Nagli. Nagli. Engin. Engin. Eitur. Eitur. Kanski. Kanski. Útsending. Útsending. Snúa. Snúa. Þunglindi. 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 Mistakast. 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 Meðan. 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 Einkennisbúningur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Spenntur. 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 Þjóð. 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 Klefi. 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 Kveiti. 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 Einmitt. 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 Þunglindi. Þunglindi. Mistakast. Mistakast. Meðan.
Meðan. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Búa til. Búa til. Spenntur. Spenntur. Þjóð. Þjóð. Klefi. Klefi. Hveiti. Hveiti. Einmitt. Einmitt. Bíta. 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 Starfa. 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 Úlingur. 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 Netto. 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 Líkamlegt. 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 Glæpur. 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 Staðbundin. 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 Efni. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Svipað. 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 Bíta. Bíta. Starfa. Starfa. Úlingur. Úlingur. Netto. Netto. Líkamlegt. Líkamlegt. Glæpur. Glæpur. Staðbundin. Staðbundin. Efni. Efni. Í staðinn. Í staðinn. Svipað. Svipað.
Samskipti. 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 Hrópa. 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 Gera. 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 Lof. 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 Hátt. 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 Sérstniðin. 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 Verski. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Milljónir. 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 Nágranni. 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 Samskipti. Samskipti. Hrópa. Hrópa. Gera. Gera. Lof. Lof. Hátt. Hátt. Sérstniðin. Sérstniðin. Verski. Verski. Í gegnum. Í gegnum. Milljónir. Milljónir. Nágranni. Nágranni. Snjallt. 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 Kurtis. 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 Heiðarlegur. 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 Vaxa. Vaxa. Vaxa.
Vaxa. Krukku. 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 Fjórðungur. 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 Fær. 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 Viðgerð. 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 Útbreitt. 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 Met. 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 Snjallt. Snjallt. Kurteis. Kurteis. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vaxa. Vaxa. Krukku. Krukku. Fjórðungur. Fjórðungur. Fær. Fær. Viðgerð. Viðgerð. Útbreitt. Útbreitt. Met. Met. Nemandi. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Romantisk. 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 Sljór. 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 Rökrétt. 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 Óformlegt. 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 Menning. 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 Trope. Trope.
Trope. Trope. Maga. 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 Framleiða. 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 Nemandi. Nemandi. Skiptast á. Skiptast á. Rómantísk. Rómantísk. Sljór. Sljór. Rökrétt. Rökrétt. Óformlegt. Óformlegt. Menning. Menning. Dropi. Dropi. Maga. Maga. Framleiða. Framleiða. Áhrif. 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 Sveifla. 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 Fara. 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 Fullorðinn. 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 Skipta. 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 Lána. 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 Sápu. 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 Jarðvegur. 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 Virðast. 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 Fullkomin. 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 Áhrif. Áhrif. Sveifla. Sveifla. Fara.
Fara. Fullorðinn. Fullorðinn. Skipta. Skipta. Lána. Lána. Sápu. Sápu. Jarðvegur. Jarðvegur. Byrðast. Byrðast. Fullkomin. Fullkomin. Dagblað. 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 Vitlaus. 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 Smiður. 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 Höndla. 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 Gildi. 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 Hrættur. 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 Sandur. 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 Samband. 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 Tvisvar. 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 Finnst. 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 Dagblað. Dagblað. Vitlaus. Vitlaus. Smiður. Smiður. Höndla. Höndla. Gildi. Gildi. Hrættur. Hrættur. Sandur. Sandur. Samband. Samband. Tvisvar. Tvisvar. Finnst. Finnst.
Hella. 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 Kvíða. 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 Skjal. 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 Setning. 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 Mæta. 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 Húsgögn. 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 Stykki. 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 Hlutfall. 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 Ull. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Heilla. Heilla. Kvíða. Kvíða. Skjal. Skjal. Setning. Setning. Mæta. Mæta. Húsgögn. Húsgögn. Stykki. Stykki. Hlutfall. Hlutfall. Ull. Ull. Nú þegar. Nú þegar. Dómari. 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 Dauður. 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 Byrði. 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 Æfa. Æfa. Æfa.
Æfa. Endurskoðun. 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 Staður. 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 Þjást. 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 Hraður. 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 Sársauki. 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 Klifra. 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 Dómari. Dómari. Dauður. Dauður. Byrði. Byrði. Æfa. Æfa. Endurskoðun. Endurskoðun. Staður. Staður. Þjást. Þjást. Hraður. Hraður. Sársauki. Sársauki. Klifra. Klifra. Ferð. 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 Herra. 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 Tefja. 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 Áhuga. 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 Lyfta. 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 Snyrtilegur. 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 Duft. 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 Ljóð. Ljóð.
Ljós. Ljós. Tíma. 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 Eyðimörk. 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 Ferð. Ferð. Herra. Herra. Tefja. Tefja. Áhuga. Áhuga. Lyfta. Lyfta. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Duft. Duft. Ljós. Ljós. Tíma. Tíma. Eyðimörk. Eyðimörk. Öld. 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 Æsku. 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 Skuggi. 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 Hækka. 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 Lög. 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 Skipa. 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 Breið. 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 Grafa. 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 Endanleg. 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 Með. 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 Öld. Öld. Æsku. Æsku. Skuggi.
Skuggi. Hækka. Hækka. Lög. Lög. Skipa. Skipa. Breið. Breið. Grafa. Grafa. Endanleg. Endanleg. Með. Með. Saltur. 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 Samtals. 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 Skartgripir. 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 Skína. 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 Vefja. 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 Þóku. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Skattur. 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 Ákveða. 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 Hvar. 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 Saltur. Saltur. Samtals. Samtals. Skartgripir. Skartgripir. Skína. Skína. Vefja. Vefja. Þóku. Þóku. Bæta við. Bæta við. Skattur. Skattur. Ákveða. Ákveða. Hvar. Hvar.
Náttúran. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Latur. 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 Stigi. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Markmið. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Flæði. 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 Sjóða. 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 Málfræði. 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 Náttúran. Náttúran. Frumu veður. Frumu veður. Latur. Latur. Stigi. Stigi. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Markmið. Markmið. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Flæði. Flæði. Sjóða. Sjóða. Málfræði. Málfræði. Dæmi. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Tilfinning. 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 Undir. Undir. Undir.
Undir. Loki. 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 Skoða. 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 Þvottahús. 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 Virðingu. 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 Stríð. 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 Venta. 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 Dæmi. Dæmi. Æfa sig. Æfa sig. Tilfinning. Tilfinning. Undir. Undir. Loki. Loki. Skoða. Skoða. Þvottahús. Þvottahús. Virðingu. Virðingu. Stríð. Stríð. Venta. Venta. Beint. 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 Koti. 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 Tengja. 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 Rött. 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 Uppbygging. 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 Tapa. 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 Alveg. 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 Samfélag. Samfélag.
Samfélag. Samfélag. Tilraun. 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 Starf. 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 Beint. Beint. Koti. Koti. Tengja. Tengja. Rödd. Rödd. Uppbygging. Uppbygging. Tapa. Tapa. Alveg. Alveg. Samfélag. Samfélag. Tilraun. Tilraun. Starf. Starf. Strax. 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 Hitastig. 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 Gestgjafi. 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 Huga. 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 Eiður. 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 Brenna. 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 Kenna. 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 Staðreynd. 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 Vináttu. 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 Bogi. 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 Strax. Strax. Hitastig. Hitastig. Gestgjafi.
Gestgefi. Huga. Huga. Eiður. Eiður. Brenna. Brenna. Kenna. Kenna. Staðreynd. Staðreynd. Vináttu. Vináttu. Bogi. Bogi. Mikið. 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 Skuld. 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 Fjarlæga. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Forðast. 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 Sal. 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 Röð. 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 Laun. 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 Reynsla. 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 Kafli. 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 Mikið. Mikið. Skuld. Skuld. Fjarlæga. Fjarlæga. Hér að framan. Hér að framan. Forðast. Forðast. Sal. Sal. Röð. Röð. Laun. Laun. Reynsla. Reynsla. Kafli. Kafli.
Hreyfing. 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 Sviði. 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 Óvart. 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 Meðaltal. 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 Aðal. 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 Erfitt. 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 Hrár. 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 Sýnisort. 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 Beja. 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 Bardaga. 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 Hreyfing. Hreyfing. Sviði. Sviði. Óvart. Óvart. Meðaltal. Meðaltal. Aðal. Aðal. Erfitt. Erfitt. Hrár. Hrár. Sýnisort. Sýnisort. Beja. Beja. Bardaga. Bardaga. Átak. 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 Útskrifast. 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 Ýmsar. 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 Rafmaks. Rafmaks. Rafmaks.
Rafmaks. Teiknimynd. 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 Mögulegt. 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 Þróa. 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 Dælt. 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 Ósigur. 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 Tilkynna. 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 Átak. Átak. Útskrifast. Útskrifast. Ýmsar. Ýmsar. Rafmaks. Rafmaks. Teiknimynd. Teiknimynd. Mögulegt. Mögulegt. Þróa. Þróa. Dælt. Dælt. Ósigur. Ósigur. Tilkynna. Tilkynna. Skordýr. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Þjófur. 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 Búast. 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 Mikilvægt. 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 Jarðaber. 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 Höll. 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 Bardagi. Bardagi.
Bardagi. Bardagi. Viss. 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 Hryllingi. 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 Skordýr. Skordýr. Íttu á. Íttu á. Þjófur. Þjófur. Búast. Búast. Mikilvægt. Mikilvægt. Jarðaber. Jarðaber. Bardagi. Bardagi. Viss. Viss. Hryllingi. Hryllingi. Niðurstaða. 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 Hósti. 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 Skortur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skipstjóri. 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 Kastala. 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 Góðgerðarstarf. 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 Eðlilegt. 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 Venja. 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 Spjall. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Hósti. Hósti. Skortur.
Skortur. Taka þátt. Taka þátt. Skipstjóri. Skipstjóri. Kastala. Kastala. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Eðlilegt. Eðlilegt. Venja. Venja. Spjall. Spjall. Svara. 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 Hugur. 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 Dugleir. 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 Dómi. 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 Augnablik. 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 Sigla. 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 Tól. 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 Minniháttar. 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 Reikistjarna. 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 Þræll. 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 Svara. Svara. Hugur. Hugur. Duglegir. Duglegir. Dómi. Dómi. Augnablik. Augnablik. Sigla. Sigla. Tól. Tól. Minniháttar. Minniháttar. Reikistjarna. Reikistjarna. Þræll. Þræll.
Venjulega. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Jafnvægi. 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 Fjall. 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 Heimskur. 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 Hæl. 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 Móta. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Hlíða. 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 Venjulega. Venjulega. Draga úr. Draga úr. Jafnvægi. Jafnvægi. Fjall. Fjall. Heimskur. Heimskur. Hæl. Hæl. Móta. Móta. Átta sig á. Átta sig á. Hlíða. Hlíða. Inntak. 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 Vasi. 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 Nál. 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 Sterkan. Sterkan. Sterkan.
Sterkan. Kæru. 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 Þykkt. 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 Festi. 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 Deila. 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 Himinn. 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 Meðal. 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 Inntak. Inntak. Vasi. Vasi. Nál. Nál. Sterkan. Sterkan. Kæru. Kæru. Þykkt. Þykkt. Festi. Festi. Deila. Deila. Himinn. Himinn. Meðal. Meðal. Falleg. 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 Lif. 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 Upphátt. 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 Laukur. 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 Íbúð. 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 Dagblók. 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 Sérstakt. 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 Viðvörun. Viðvörun.
Viðvörun. Viðvörun. Kross. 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 Sjón. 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 Falleg. Falleg. Lif. Lif. Upphátt. Upphátt. Laukur. Laukur. Íbúð. Íbúð. Dagbók. Dagbók. Sérstakt. Sérstakt. Viðvörun. Viðvörun. Kross. Kross. Sjón. Sjón. Tækni. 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 Fylgja. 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 Fagna. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Helvíti. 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 Veðurfar. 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 Kerti. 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 Byrja. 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 Grunnur. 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 Nema. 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 Tækni. Tækni. Fylgja. Fylgja. Fagna.
Fagna. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Helvíti. Helvíti. Veðurfar. Veðurfar. Kerti. Kerti. Byrja. Byrja. Grunnur. Grunnur. Nema. Nema. Skjóta. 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 Kallkyns. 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 Landamærin. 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 Hort. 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 Ermi. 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 Svæði. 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 Navi. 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 Jaft. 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 Yfirborð. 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 Þögn. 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 Skjóta. Skjóta. Kallkyns. Kallkyns. Landamærin. Landamærin. Horn. Horn. Ermi. Ermi. Svæði. Svæði. Navi. Navi. Jaft. Jaft. Yfirborð. Yfirborð. Þögn. Þögn.
Birtast. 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 Melungs. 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 Tónalegur. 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 Vonsvikin. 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 Flut. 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 Kostur. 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 Þekki. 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 Án. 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 Framtíð. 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 Verð. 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 Birtast. Birtast. Melungs. Melungs. Tónalegur. Tónalegur. Vonsvikin. Vonsvikin. Hlut. Hlut. Kostur. Kostur. Þekki. Þekki. Án. Án. Framtíð. Framtíð. Verð. Verð. Ford. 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 Viðskipti. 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 Undarlegt. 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 Brúðkaup. Brúðkaup. Brúðkaup.
Brúðkaup. Óvinur. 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 Merki. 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 Sérstaklega. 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 Samþykkja. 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 Satt. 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 Þorp. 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 Forn. Forn. Viðskipti. Viðskipti. Undarlegt. Undarlegt. Brúðkaup. Brúðkaup. Óvinur. Óvinur. Merki. Merki. Sérstaklega. Sérstaklega. Samþykkja. Samþykkja. Satt. Satt. Þorp. Þorp. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Renna. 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 Starfsfólk. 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 Því. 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 Hætt. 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 Auður. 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 Banka. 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 Umræðu. Umræðu.
Umræðu. Umræðu. Ættingi. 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 Aftur. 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 Hætta við. Hætta við. Renna. Renna. Starfsfólk. Starfsfólk. Því. Því. Hætt. Hætt. Auður. Auður. Banka. Banka. Umræðu. Umræðu. Ættingi. Ættingi. Aftur. Aftur. Skulda. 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 Ræða. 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 Gott. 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 Batna. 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 Sal. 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 Passa. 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 Stormur. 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 Innan. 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 Fyrirtæki. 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 Frelsi. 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 Skulda. Skulda. Ræða. Ræða. Gott.
Gott. Batna. Batna. Sal. Sal. Passa. Passa. Stormur. Stormur. Innan. Innan. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Frelsi. Frelsi. Jörð. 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 Verslun. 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 Rót. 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 Eia. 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 Perin. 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 Tilhera. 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 Nauðsynlegt. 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 Rant. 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 Blása. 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 Slagau. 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 Jörð. Jörð. Verslun. Verslun. Rót. Rót. Eia. Eia. Perin. Perin. Tilheyra. Tilheyra. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Rant. Rant. Blása. Blása. Slaka á. Slaka á.
Einmana. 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 Áskorun. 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 Þráður. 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 Dögun. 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 Yngri. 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 Keppinautur. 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 Þótt. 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 Slys. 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 Vængur. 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 Einmana. Einmana. Áskorun. Áskorun. Þráður. Þráður. Dögun. Dögun. Yngri. Yngri. Keppinautur. Keppinautur. Þótt. Þótt. Egg. Egg. Slys. Slys. Vængur. Vængur. Geisla. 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 Pakki. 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 Þétt. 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 Hæð. Hæð. Hæð.
Hæð. Opinber. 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 Varla. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Jarða. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Saga. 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 Geisla. Geisla. Pakki. Pakki. Þétt. Þétt. Hæð. Hæð. Opinber. Opinber. Varla. Varla. Á milli. Á milli. Jarða. Jarða. Sækja um. Sækja um. Saga. Saga. Engill. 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 Benting. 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 Verð. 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 Járn. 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 Stönk. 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 Risastort. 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 Virkur. Virkur.
Virkur. Virkur. Listi. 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 Endurtaka. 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 Engill. Engill. Bending. Bending. Verð. Verð. Járn. Járn. Berg. Berg. Stöng. Stöng. Risastórt. Risastórt. Virkur. Virkur. Listi. Listi. Endurtaka. Endurtaka. Veðja. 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 Ævintýri. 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 Járnbrautum. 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 Blessun. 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 Ósk. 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 Blokk. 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 Á. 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 Blaði. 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 Framundan. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Veðja. Veðja. Ævintýri. Ævintýri. Járnbrautum.
Járnbrautum. Blessun. Blessun. Ósk. Ósk. Blokk. Blokk. Á. Á. Blaði. Blaði. Framundan. Framundan. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skemmtun. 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 Tilkynna. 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 Bráð. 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 Vandræði. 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 Vista. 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 Heila. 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 Leið. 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 Öðlast. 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 Tyggja. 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 Ná. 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 Skemmtun. Skemmtun. Tilkynna. Tilkynna. Bráð. Bráð. Vandræði. Vandræði. Vista. Vista. Heila. Heila. Leið. Leið. Öðlast. Öðlast. Tyggja. Tyggja. Ná. Ná.
Herferð. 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 Nó. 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 Hreiður. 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 Vondur. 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 Mannfjöldi. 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 Kanski. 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 Tímaritið. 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 Alvöru. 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 Skell. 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 Rautt. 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 Herferð. Herferð. Nó. Nó. Hreiður. Hreiður. Vondur. Vondur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Kanski. Kanski. Tímaritið. Tímaritið. Alvöru. Alvöru. Skell. Skell. Rautt. Rautt. Kvikmynd. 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 Vakna. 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 Hamingjusöm. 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 Svo. Svo. Svo.
Svo. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Eldri. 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 Opp. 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 Höfuðborg. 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 Fast. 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 Tungu. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Vakna. Vakna. Hamingjusum. Hamingjusum. Svo. Svo. Annars staðar. Annars staðar. Eldri. Eldri. Opp. Opp. Höfuðborg. Höfuðborg. Fast. Fast. Tungu. Tungu. Útskýra. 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 Skin. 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 Vakandi. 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 Háskóli. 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 Rúlla. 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 Örlítið. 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 Strönd. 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 Menta. Menta.
Menta. Menta. Hætta. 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 Ramma. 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 Útskýra. Útskýra. Skin. Skin. Vakandi. Vakandi. Háskóli. Háskóli. Rúlla. Rúlla. Örlítið. Örlítið. Strönd. Strönd. Menta. Menta. Hætta. Hætta. Ramma. Ramma. Minnstur. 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 Tvöfalt. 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 Ákæra. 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 Bakgrunnur. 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 Eðli. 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 Sekur. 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 Nokkrir. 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 Sjúkdómar. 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 Undirstöðu. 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 Leiða. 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 Minnstur. Minnstur. Tvöfalt. Tvöfalt. Ákæra.
Ákæra. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Eðli. Eðli. Sekur. Sekur. Nokkrir. Nokkrir. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Undirstöðu. Undirstöðu. Leiða. Leiða. Musteri. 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 Aðgerðalaus. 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 Málmur. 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 Umfang. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Brána. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Hvenar? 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 Hápunktur. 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 Musteri. Musteri. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Málmur. Málmur. Umfang. Umfang. Á bak við. Á bak við. Bopp. Bopp. Brána. Brána. Þar til. Þar til. Hvenar? Hvenar? Hápunktur. Hápunktur.
Árás. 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 Sammála. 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 Undra. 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 Tugi. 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 Forvitin. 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 Uppgötva. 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 Þó. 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 Drulla. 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 Beta. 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 Markfalda. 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 Árás. Árás. Sammála. Sammála. Undra. Undra. Tugi. Tugi. Forvitin. Forvitin. Uppgötva. Uppgötva. Þó. Þó. Drulla. Drulla. Beta. Beta. Markfalda. Markfalda. Flugmaður. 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 Giska. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Samningur. Samningur. Samningur.
Samningur. Undirbúa. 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 Pottur. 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 Her. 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 Sovandi. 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 Jafnvel. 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 Fjársjóður. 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 Flugmaður. Flugmaður. Giská. Giská. Gisti heimili. Gisti heimili. Samningur. Samningur. Undirbúa. Undirbúa. Pottur. Pottur. Her. Her. Sovandi. Sovandi. Jafnvel. Jafnvel. Fjársjóður. Fjársjóður. Laus. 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 Villa. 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 Ríkur. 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 Hermaður. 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 Half. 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 Rétt. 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 Ríkisborgari. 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 Raunverulegt. Raunverulegt.
Raunverulegt. Raunverulegt. Vafi. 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 Merkja. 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 Laus. Laus. Villa. Villa. Ríkur. Ríkur. Hermaður. Hermaður. Haf. Haf. Rétt. Rétt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Raunverulegt. Raunverulegt. Vafi. Vafi. Merkja. Merkja.